Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ey muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü fıkhi meselemiz oruç tutulması haram olan günlerle alakalı konuşacağız. Çünkü gerçekten bu da çok hassas, önemli bir mesele. Orucun tutulması haram olan günler, bir Müslüman hangi günlerdir? Neden oruç tutmamalıdır? Neden haramdır? Bununla alakalı olarak Allahu Teala nasip ederse Şafii fıkhında bildirildiği üzerine işleyeceğiz. Oruç tutulması haram olan günler 5 gün oruç tutmak haramdır. Bir Ramazan bayramları, yani hem Ramazan bayramı hem Kurban bayramı dediğimiz günlerde kesinlikle oruç tutulmaz. 3 teşrik günü dediğimiz günlerde de oruç tutulmaz. Şek gününde oruç tutmak haramdır. Ancak adet ettiği güne rast gelmişse haram değildir. Şek günü dediğimiz günde oruç tutmak haramdır. Ancak adet ettiği üzerine mesela 3 ayları tutuyor. Ta Ramazan bayramına kadar, Ramazan'ın sonuna kadar oruç tutuyor. 3 aylar boyunca bir Müslüman sünnet usulü olarak orucunu tutuyor. Ve bunu bir adet haline, bir gelenek haline getirmişse şek gününe denk geldiği takdirde de o günde oruç tutabileceğini ve bu günün de haram olmayacağını söyler. Ama yalnız o günden başlayıp oruç tutmak kesinlikle haramdır. Ramazan ayında bilerek cinsi münasebette bulunan kimsenin o günü kaza etmekle beraber kefaret vermesi gerekir. Bu kefaret sırasıyla şöyledir kardeşlerim. Bu Şafii mezhebinin içtihat ve fıkhına göredir. Yani mesela bir insan kendi nefsine yenildiği eşiyle oruçluyken cinsi münasebet içerisine girdiği zaman mesela normalde Şafii mezhebine göre bir güne bir gün kaza etme kavramı vardır. Sadece ve sadece İmam Şafii'nin içtihat ve görüşüne göre Ramazan ayını bilerek ve Ramazan orucunu tuttuğu bir gün içerisinde bilerek kişinin kalkıp eşiyle, hanımıyla cinsi münasebete girdiği takdirde ona belli cezalar gereklidir. Ve İmam Şafii'nin fıkıh ve içtihadına göre ki onda elbette delilleri vardır. O da bunu şu şekilde dile getirmiştir. Mümin bir köle azat etmek. Eğer bunu bulamıyorsa, buna gücü yetmiyorsa, eğer bunu bulamazsa veya gücü yetmezse 2 ay üst üste oruç tutmasıdır. Yani 2 ay boyunca onun kefareti olarak oruçluyu üst üste tutmak zorundadır. Buna da gücü yetmezse gıda maddesinden her birine birer mut olarak olmak üzere 60 fakiri doyurmaktır. Ki her birine bir mut derken 2 kilo 400 gramdan oluşacak 60 kişiye bu şekilde yemek ve gıda vermek zorundaymış. Yani tabiri caizse 60 fakiri doyurmak demek. Bir Müslümanın gidip 60 tane koli yapacak küçük çaplı gücü nispetiyle bunu Allah yolunda kendi günahına kefaret olarak verecek ki Allahu Teala o günahı onun üzerinden kaldırsın. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette ise Nebi Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Peygamber 2 gün oruç tutmayı nehyetmiştir. Bunlar Ramazan ve Kurban bayramı günleridir buyurmuştur. Bu da Müslüm'ün 113. hadis numarasıdır. Hatta bazıları bizde şey yapardı. Bak kardeşlerim, ben buna da çok dikkat ettim. Cahiliye adeti midir yoksa geleneği midir? Özellikle Kurban bayramında kalkarlardı, oruç tutarlardı. Bayram gecesinde oruç tutarlardı. Sonra kurban kesip eti hazırlayıp pişirdikten sonra da oruçlarını bozarlardı. Bu da Kur'an ve sünnette olmayan bir şeydir. Bizim örfümüzde, geleneğimizde uydurulmuş bir şeydir. Ümmü Hani azatlısı Ebu Mürre şöyle rivayet eder. Kurban bayramının 2. ve 3. 4. günlerinde oruç tutmak haramdır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu günleri orucunu yasaklamıştır. Ebu Davud'un 2418 hadis numarasıyla verdiği üzerine. Yani biz mesela kardeşlerim neden haramdır? Nebi aleyhissalatü vesselam Müslüman 4 gün Ramazan bayramı bittikten sonra 4 gün boyunca bayram günlerinde oruç tutmayacak. Ondan sonra eğer şek orucunu tutarsa tutabileceğini söylüyor. Çünkü biliyorsun şeşek diyoruz, 6 gün orucu diyoruz, şeval orucu diyoruz. Genelde bazen yaşlılarımız hemen bayramın 1. günü biter bitmez 2. gününden itibaren tutarlar. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle Ebu Davud'da geçen 2418 hadis numarasıyla Ümmü Hani'nin azatlısı Ebu Müre'den böyle bir rivayet var. O diyor ki Kurban bayramının 2., 3., 4. günlerinde oruç tutmak haramdır. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o günlerin orucunu yasaklamıştır buyurarak
Kesinlikle bir Müslüman o günlerde oruç tutamaz. Bunu da Ebu Davud söylüyor. Şaban ayının 30. gününde hilalin görülmesi gerçekleşmeyince o gün oruç tutmak da haramdır. Ammar bin Yasir şöyle demiştir. İnsanların şüphe düştüğü Şaban'ın 30 gününde oruç tutmak Allah'ın Resulüne isyan etmiştir. Yani oruç tutan kimse Allah'ın Resulüne isyan etmiştir. Bunu da Tirmizi 684 hadis numarasıyla veriyor. Ancak belli günlerde oruç tutmayı adet edinen kişi için bugün de oruç tutmak caizdir. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ramazandan 1-2 gün önce oruç tutmayınız. Meğer ki bir kimsenin oruç tutmaya adet edilmiş olduğu güne tesadüf ederse o tutsun buyurmuştur. Ama onun dışında yasaklamış Buhari 1815 hadis numarasıyla. Şu halde Ramazan ayına girmesi iki şeyden biriyle gerçekleşir, sabit olur. Bir, hilali görmek. Hilalin görülmesi Ammar bin Yasir rivayetinde de ifade edildiği gibi Şaban ayının 30. akşamı güneş battıktan sonra çıplak gözle görülmesiyle gerçekleşir. Bir kişinin şahitliğiyle bu konu da yeterlidir. Şöyle ki hakimin huzurunda adil bir erkeğin ayı gördüğünüz şehadet etmesiyle Ramazan ayı sabit olur. 2 Şaban ayının 30 günü tamamlamak ki bu da bulut sebebiyle hilalin görülmesi mümkün olmazsa veya adil bir şahit gelip hilali gördüğüne dair bir şehadette bulunmazsa Şaban ayını 30 günü tamamlamasıyla Ramazan ayına sabit olur. Buna karşılık başka bir şeye çıkmazsa esas olan şudur ki yani Şaban ayı 30 güne tamamlanır. Ertesi günde Ramazan orucuna başlanır. Bu iki hükmün deliliyle ilgili olarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle rivayetler vardır kardeşlerim. Hilali gördüğünüzde oruç tutunuz. Hilali gördüğünüzde iftar bayramı yapınız. Eğer bulut sebebiyle hilali görmezseniz Şaban'ı 30'a tamamlayınız buyuruyor. Hilalin görülmesine bir şeye şahidin yeterli olduğunun delili Abdullah İbni Abbas'tan şöyle bir rivayet vardır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle rivayet etmiş. Bir Arabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam huzuruna gelip Ramazan ayının hilalini gördüm dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun Resulü olduğuna şehadet eder misin diye sordu. Evet dedi. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam ey Bilal kalk haber ver. Yarın oruç tutsunlar buyurdu. Yani bunu da İbn-i Hibban 870'te Hakim de 1. ciltte 424'te bu şekilde veriyor ve bu şekilde o orucun başlatıldığını Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak bildiriyor. Yani işin özü kısası kardeşlerim 5 gün oruç tutmak haramdır. Ramazan bayramı günü, Kurban bayramı günü bir de 3 Teşrik günü. Kesinlikle bu günlerde oruç tutmak haramdır. Bir de şek günü orucu tutmak da haram olarak kabul edilir. Ve onun haricinde bir Müslüman oruç tuttuğu bir süreç içerisinde yani oruçluyken kalkıp kendi eşiyle de cinsi münasebete girecek olursa böyle bir şeyden dolayı da o mümin için bir köle azat etmek buna gücü yetmez veya bir köle azat edecek bir ortam yoksa o zaman bu adam 60 gün orucu üst üste aralıksız tutmak zorunda. Buna da gücü yetmiyorsa 60 fakiri doyuracak. Yani bir mut miktarı dediğimiz sabah, öğlen, akşam yemeklerini karşılayacak şekilde onları doyurmakla mükelleftir. Bunu yapmadığı takdirde o insanın ahirette bir sorumluluğu ve yükümlülüğü vardır. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala ali kulli sahibi kulli ecmain ve şuhadai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Temas salat.